Oke. Jadi udah nanti ketika udah selesai pendakian baru kita gabungin duit kita, udah transfer ke satu orang, jadi yang lain tinggal bayar ke kita doang gitu. Jadi kita yang backup dulu gitu. Sejauh ini tuh works sih. Iya. Dia nalangin dulu. Iya, pengen nalangin dulu. Ada nggak di antara 30 orang kayak, aduh nanti ya minggu depan lah. Kadang ada. Ada ya, tiba-tiba hilang gitu. Iya. Ada. Tapi ya udah gitu loh. Coba kalau dia nonton boleh. Ada aja lah ya. Ada aja. Oke. 30 orang. Katanya kalau naik gunung biasanya cuman berapa Average sih? paling 6. 6-5 6. orang ya. Ini 30 orang naik gunung.